Hwnkhe haino hai lamsogo ani YouTube channel o. Hwnkha hwnkhe tabuk hwnkhe sarik jora, hwnkhe tini hwnkhe sal onek thanda da wngwi tongkha. Hwnkha hwnkhe iko chokhreng bo twi nungwi tongo naithothok khaiwi. Hwnkhe norokno ang sal kisa phunuk nangwi hwno, mane sal onek sairikni watwi bo wa waya, mane wana naima hai wngwi kisa watwi pini pini kisa kwlai paikha thaisingo khai. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe waya kho, hwnkha khe hai phano wana nai tongo, hwnkha khe amoni bagwi ang obo kisa clip narwkha. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe iko thepung munwi tongkha, hwnkhe thepung khagwi mane mo kaham da na tangwi phatiwi munwi tongkha hinwi khagwi ama tabuk hwnkha hwnkhe obono khugwi nainai mane rawi nainai ta kaham da hwnkhe kaham no hwnkhe taklai, ang to khoyo thang phuru ekbar chakha hwnkhe mo hwnkhe second time wngnai ani, but yang hwnkhe ani first time no hwnkhe taklai bosorni ko thepung sab sab sa comment khaidi ang khe to thaipung hamjakya, hwnkhe hai phano kaisa kainwi chai nai no bosor kwtalni, hwnkhe mo taibo mo kaham no thaipung jat kaham ta onek thogo. Hwnkhe tabuk hwnkhe sarikni mui songnani ready khai tongkha, hwnkhe norok naimani no tam tam songkha, mo khai rosun haching piyaj rok jotono ready khai paikha, hwnkhe mo khe athuk, athukno mo yoknai, moso rok rwui akubui mo yogwi tongo, tabuk yogwi se paikha, muna se nai tongkha, hwnkhe mono kunu bwtwi batai riya, amtwi kheno yogwi siming chanai ta. Hwnkhe norok bo da amtwi kisa athukno na, kisa comment khe sadi, hwnkhe chwng khe amtwi kheno chao thogo. Emne waisa waisa awandro rok bo chao, hwnkhe mo khai tok, ko, mo khe tok kisa sa, tok bahan, poultry bahan ta mono wngkha kha, hwnkhe mo khe bwkha rok, obo bwkha bai bwswk omono kisa pengwi rwkha. Chini nogo borok kwrwi, mwnai nogo kwrwi, hwnkhe amoni bagwi kisa chana babu bai tumani gabon kisa kisa khe songwi rwkha haino chana bagwi, hwnkhe mo khe ang chanai pengjak, hwnkha khe jotono mui rok ready wngbai kha, hwnkhe mo khe duporni o phungni se mo phungni a mui songmani, hwnkha khe mo bo tongkhu, hwnkhe jotono kisa kisa ta iko nogo bo borok kwrwi hwnkhe ba, hwnkhe ta kisa kisa mama khe thwngwi tongo ani gana o, omo ang voice over se khai rio, hwnkha khe amoni bagwi norok video khapijak, mane borok khorang bai video khapijak yang ano. Hwnkhe haino hai lamsogo, phung kaham jotono no, hwnkha khe tini hwnkha khe kaisa chin, tamo sanai norok to thumbnail o nukkhana, hwnkhe thumbnail o nuk phano ang nokno sai khwna rwmano, norokni bagwi bo kaisa surprise no bo, hwnkha khe tabuk hwnkha khe ang phung bachaui mamano twiwi iko tamo tamo chini oro mui songna nai tini norok nai manano iko omo khe balti o mikhumo tongo do, hwnkha khe iko morok. Tamo ang saimanya thorai rok tamo rok bo. Hwnkha khe tabuk hwnkhe mo mai boksai ri rwkha, hwnkha khe mai ri tongo, mai kutugwi, mane mai, twi kutung wngwi erpore mai boksai tongo ta. Iko khe mui morok taklai bosorni mono first time chini oro mui morok paio, hwnkhe mo bo songnai, hwnkhe omo khe godok, godok ready khai paibaikha, kangrong rwui khamkha, jotono tamo sanai muiya kisa rikhana, hwnkha khe mikhumo kisa rinai raui. Mikhumo khe uaro mano, mane chini nokana mano ta. Hwnkha khe amono tabuk hwnkha khe songna nai tongo. Hwnkhe omo hwnkha khe mui morokni bagwi tabuk iko bwtwi rok berma kutugwi akui moso rok rwui jotono ready. So hwnkha khe tabuk hwnkha khe ang kisa kam khainai, omo hwnkha khe jug rok, glass rok, chini nogo tini borok phainai. Hwnkha khe amoni bagwi obo ang matang manwi rok ready khai hui toninai. Hwnkha khe hui akui, erpore jotono ready khe tongnai ta, bui phaiya sini, bui phai khai khe hwnkhe mwchangya haiya de ba na, bui phaina sini saimanjak hwnkhe ba swkangno ready khai tonma chao haiya de ba, hwnkha khe borok phaiya sini, chini nogo borok phaiya sini ang phla phla khainai, hwnkhe phla phla khai paibaiwi, aboni pore norok bai malai phiyano, hwnkhe tabuk kisa kam khaigwna. Hwnkhe tabuk hwnkha khe mo hubaikha ready khaibaikha, mane huwi suwi ready khaibaikha. Hwnkhe tabuk mo chwng nogo table o berawi rinai jai jai khaiwi. Hwnkha khe iko ready khaiya, hwnkhe mo tabuk iko mo Frooti, Frooti no mo jug bisingo dai rinai, jete ayangni mane bui phaikha hwnkha khe fridge bisingo dai toniwi, mane bottle khebo dai mano, but oro ready khe toni sinai ta, oroni kariwi thanda rok kisa khaninai. Hwnkhe mama khe ba bebam tongo, hwnkhe ama khai to mai mui song tongo, mai mui songma hwnkhe to ama mang no songbaio, hwnkhe ang kisa misa help khaikha, rosun hasing rok khugwi, hwnkhe tei iko nok rok kisa ready khaiya kubui pairi tonikha ta, hwnkhe tamo sanai baba hwnkhe tini school thangliya bini. Hwnkhe thangya, thangya, bo, mane thangya no sakha. Tamokhe bo cherai bam tongmakha, bo cherai bamwi no ang bo aswk phano amano help khaimano. Hwnkhe iko moga sosa rok, sosa hwnkhe tei lebu hwnkhe tei piyaj rok iko ready, khugwi akugwi iko jotono ready khe tonikha piyaj rok. Phaikha khe pura phai asugwi kok sawi akugwi kheno mai chanai jat. Jotono ready because borokni bo time kwrwi. Hwnkhe iko chini nogo ang naidi, iko mo mai, mai, iko mo mai ready no, hwnkha khe hi gudok, thasing je ang nokno phunukmani, iko mo khe gudok song paibaikha, iko thokya thok toto no nugwi bahai ma tong, but onek thok sukha mo ang chainikha, hwnkha khe iko mo hwnkha khe muya thepung bwchwlwi mui morong, amtwi khe onek thok sugo, ang thokjak sugo ta norok thokjak norok bo kisa sadi, hwnkhe mo khe iko ruit nola, mo hwnkha khe mo songbaikha mo bo, iko tomato rwui pura asta thok sukha, thok sukha mui ang, mane ang to chajak singkhe ba chai paibaisa tabuk khai tongo, hwnkha khe video clip narwk paibai, erpore ang oro voice record khai rikha ta, hwnkha khe tabuk iko mo khe wak bahan mangso mui, hwnkhe mo bai onek thok sukha mui, onek kothok kothok wng sukha, hwnkha khe ang mo tabuk amtwi khe ready khe khai tonmani karon hwnkha khe, omo khe dal bwtwi thal sombar rijak, hwnkha khe amoni bagwi se je mane bui phaikha khe mane yak yak kam pailaiya wngya twi khe ta mane tabukno jotono songwi akugwi pura ready bui phaikhe no asugwi mai chanai jat amtwi khe se chaya de ba haya de ba na hwnkha khe amoni bagwi no mo jotono ready. Dal bo sombar rwmani mo kisa mane tamo tamo sanai piyaj rok kisa khamchuru khamchuru khe rikha bwla amoni bagwi omo kosom mane kosom hai nukha ta iko phaibaikha. Hwnkhe kam rok ready khe paibai tabuk khe iko chini nogo borok phaikha, hwnkha khe ang nokno sai khna rwchapnai chini nogo kunu kaijaknani tini, mwnaino kainani bagwi bwrwi naino phaiya tini, hwnkha khe babani staff rok tini chini nogo mai chanani bagwi phaio, hwnkhe nokno just prank se khaio just for fun, hwnkhe khe norok bwkha ta twi di, hwnkha khe iko tak phaibaikha borok, hwnkhe norok saino mankha na tak clear khaino sakha ani mwnai pori se tongkho bo taklai BA last year se ICFAI University o, hwnkha khe bono tabuk kunu kaiya, hwnkha khe aswkno hwnkha khe norok tak clear no wngkha na, hwnkha khe mo babuni school ni staff se, hwnkhe tini ni bagwi video aswkno wngsanai, norok ani video no chajak tong khe like khaidi, subscribe khaidi tei share khaidi, hwnkhe aswkno hwnkha kaham kwrwngno tongbaidi, hwnkhe kha khaio angbo norok kaham kwrwng tongbaino, tata.